Okay, so don't. Mut se sen. Okei, niin järkyinen stream game. Niin. Jaa, oi blää ilu Skyline on raisku. Mä olet itse lenkku näki sitä menkuva. Kaariksi. Sitaks hea mäng tegelikult, aga noh, suht igav on üksinda mängida. Sul peab Place Plus olema, et online mäng. Saad streamist vaadata, kuidas ma mängin. Ma ei oska mingi trikki ka teha, aga ma olen kuradi täis valge. Ai putsi. Oi, oi, läks vähe käest. Sina oled üks vaataja või? No Martin, jah? Okk, vend suri ära. Mingi ära suri tõu. Ma olen samal ajal sõbra kõrpenes. Kas sinä olet yksi vaattaja vai? Ei ole.
praegu ma ei vaata su streami. Mõned minutid, 20 minutit. Siis tuleb ära. Nüüd olid sina? Nii. Okei, näis, keegi oli veel vaatu. Võin tule vahe. Tavai, tuleb kolm. Tuleb, ma tahan 10 ära saada, kas või korraks 9 sekundiks. Tra. Nüüd on jälle üks, no mida vittan. Okei, näis. Oota, ma proovin äkki, ma saan Airpodi tühendada Place'i peale. See kord. Võtame selle. Okei. Lükkab selle sii. Nüüd tulid sina, vä? Korrekt, olen nüüd. Okei. Tule, mul lihtsalt käib ühe-kahe vaataja vahel. Ma ei tea, kes üks vaataja on. Nii, oota. Devices, audio device, ei Bluetooth devices. Ma lihtsalt proovin kuidagi Airpod ühendada. Ma ei tea kuidas, ma ei saa lihtsalt. Ma saa see. Jää, ei Ootaks ma sain Bluetooth devices. Tra, jälle kadus. Tõra, mis nüüd on? Airpods. Nii.
Yes. Bluetooth audio devices are not supported by the PS4. Mitä vittu, Oculus pedä. Oi, nyt tuleb kaja. Thank you.
Putsi, ma ei viitsi vaadata see 8 minutit.